Okay, we're going to talk about your class attendance, right? In this one, okay, it's M605, this one, okay, 605. I need to share. I have to share the monitor right to you.โอเคทุกคนได้ยินนะครับได้ยินไหมเอ่ย so we 2010 this one has okay so welcome you to SCI33205 physics number 4 at M605 class, right? The first person คนแรกครับเดี๋ยวแล้วนึงนะครับผมสกรีนนิดนึงครับ The first person is กันตะพลครับกันตะพลอยู่ไหมครับผิดห้องครับ605ครับ Oh sorry this is M604 เอาไฟล์มันยังรันไม่เสร็จครับโอเค 605 sorry number one is gone my file is not correct the computer is slow okay the first person is gone อยู่ไหมครับ gone อยู่ครับgone ครับโอเคภาพขึ้นเรียบร้อยครับสวัสดีครับGood afternoon. The second person ปานธรครับปานธรอยู่ไหมครับปานธรฮัลโหลปานธรอยู่ไหมครับ If not then I will mark you as absent ปานธรครับปานธรอยู่ไหมครับปานธรไม่อยู่นี่ผม absent นะครับลง absent นะครับมาทีหลังก็ปานธรโอเค fine so then the third person วชิรวิทย์ครับวชิรวิทย์มาครับวชิรวิทย์โอเคครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับครับnumber 4สุภวิทย์ครับสุภวิทย์มาครับสุภวิทย์อยู่นะครับโอเคครับตรงนี่นะครับหรือโลกนะครับสวิตnumber 5นัทวินครับนัทวินถูกไหมครับนัทวินอยู่นี่นะครับโอเคมามีฉากแบ็กกราวด์ข้างหลังด้วยนะครับnumber 6 six person กฤตภพครับกฤตภพถูกไหมครับกฤตภพนะครับโอเคseven ภวิทย์ครับภวิทย์ภวิทย์เรียบร้อยครับโอเคครับภวิทย์ number 8ปีรทัศน์ครับปีรทัศน์โอเคเรียบร้อยครับปีรทัศน์ชื่อไม่ขึ้นครับปีรทัศน์จริงๆหน่อยครับปีรทัศน์number 9กฎชวงศ์วัฒน์ครับกฎชวงศ์วัฒน์ครับกฎชงวัดน่าจะเป็นอันนี้นะครับโอเคครับกฎชงวัดชื่อขึ้นเรียบร้อยครับnumber 10ภวัตครับภวัตมาครับภวัตเรียบร้อยครับโอเคภวัตครับฉากสีเหลืองข้างหลังครับวิทย์ครับวิทย์คือคนนี้นะครับใส่แว่นโอเคชื่อคือเรียบร้อยครับธนกร12อยู่ไหมครับธนกรคนเสื้อขาวนี้นะครับธนกรand then 13ปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์ครับโอเค and then 14ธนทรครับธนทรอยู่นะครับ and then moment 15กิติวัฒน์ครับกิติวัฒน์ตรงนี้นะครับที่เป็น
กี่วัตต์ที่สะพานซานฟรานซิสโกนี่นะครับ alright วันนี้นะครับกี่วัตต์โอเคชื่อคือเรียบร้อยครับ16ที่รุดครับที่รุดอยู่นะครับที่รุด then 17พฤตินันครับพฤตินันอยู่ไหมเอ่ยพฤตินันครับโอเคสีเหลืองนะครับฉากสีเหลืองครับพฤตินันถ้าที่จำได้ครับ18ปานทัศน์ครับปานทัศน์โอเคมุมเดิมคนเดิมนะครับโอเค19นนทกรครับนนทกรอยู่ไหมครับนนทกรสวัสดีครับมุมเดิมนะครับม่านสีเดิมนะครับ20วรินทร์ครับหมายเลข20ครับวรินทร์ครับสวัสดีครับโอเค605 and 20 21ลวิพลครับลวิพลจะมีฉากเป็นรูปตัวเองนะครับอยู่ข้างหลังนะจำได้ครับเขียนมาโดยพล22วารินครับวารินชื่อคือภาพขึ้นนะครับนี้ชื่อวารินจริงๆนะครับโอเควารินชื่อขึ้นเรียบร้อยโอเค23 passive the last person โอเค at the โอเคสวัสดีครับ at this location again now we finish we complete the class attendance what I would like to mention to you today is the midterm exam right and please make an agreement to another class okay which is M604 whether you would have one lecture section for each chapter or you want to have a single section for both chapters in the exam midterm exam โอเคหรือว่าคุณครูจอยอยู่ไหมครับเขาให้สอบไงครับครั้งเดียวหรือว่าไงคือผมถามให้นักเรียนออกความเห็นแล้วกันนะว่าต้องการ1 คาบสำหรับสอบบท1หรือว่าอีก1 คาบสำหรับสอบอีกบท1นะครับเพราะว่าเราน่าจะมีแค่2 บทนะครับสำหรับข้อสอบกลางภาค midterm exam นะครับก็คุณก็ตกลงกันกับ604แล้วกันนะครับเพราะผมบอก604มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับการสอบก็เดี๋ยวบอกไปเป็นคร่าวๆพื้นฐานก่อนนะครับคือไม่ทราบว่าคุณครูจอยอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับพื้นฐานก็คือเปิดกล้องนะครับคุณต้องเปิดกล้องให้ผมเห็นบริเวณมือบริเวณโต๊ะที่คุณทำนะครับถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกล้องที่อยู่กับตัวฝาบนของแล็ปท็อปนะครับหรือว่าใครใช้เขาเรียกว่าอะไรexternal camera อะไรพวกนี้นะครับคุณก็กดมุมได้แต่ถ้าตรงฝาแล็ปท็อปนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องดูจอด้วยนะครับใครไม่มีกล้องให้เห็นระหว่างทำจะตัด5 คะแนนนะครับจาก20 คะแนนนะครับโอเคไหมเพราะว่าป้องกันการลอกกันครับแล้วก็ขออนุญาตเสียเวลานิดนึงเพราะต้องชี้แจงคุณนะครับจะได้เตรียมตัวได้ถูกครับวันผมส่งดร.โชคสารไปแล้วนะครับก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับวันก็จะเป็นอะไรวันสิ้นเดือนนี้ครับจะไม่ได้30หรือเปล่านะครับนั่นคือเวลาที่เสนอไปนะครับข้อสอบก็จะเป็นน่าเป็นเขียนนะครับแบบปริญญาตรีนะครับผมไม่ค่อยถนัด choice นะครับหรือว่าผมหารือกับคุณครูโค้ทั้ง2 ท่านเขาอยากได้ choice ผมก็จะกลับไปเป็น choice แต่เท่าที่ผมวางไว้ก็คือเป็นคล้ายๆคุณทำ homework มาการบ้านมาครับแต่มันจะหลายข้อนะครับในข้อสอบนะครับก็จะมีโจทย์ส่งให้แล้วก็ให้ random เลขเลือกเอานะครับห้ามเลือกเลขมาทำเหมือนกันเป๊ะเลือกเลขเหมือนกันเป๊ะแสดงว่าคุณคุยกันระหว่างทำคุณติดต่อกันนะครับใคร copy ตัวเลขโจทย์เหมือนกันนะครับก็ศูนย์ทั้งคู่โอเคไหมครับไม่ว่าจะทำถูกหรือไม่ถูกก็ตามนะครับถ้าโจทย์ขึ้นมาเลขเหมือนกันก็ถือว่าทุจริตนะครับเดี๋ยวโจทย์ผมจะให้ random เลขคุณเลือกเลขมาแต่ว่าวิธีทำการกระทำคล้ายกันโอเคไหมครับ
ยากไหมไม่ยากนะครับโอเคไหมไม่ยากเหมือนปริญญาตรีนะครับก็สอนยังไงก็ออกแบบนั้นนะครับโอเคไหมครับสอนยังไงก็ออกแบบนั้นไม่มีพลิกแพงไม่มีนอกเหนือกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ตรงตามที่สอนโอเคไหมครับแสดงวิธีทำมานะครับไฟล์ที่ยอมรับก็เหมือนกับการบ้านเลยนะครับก็คือ JPG JPEG หรือว่า PDF ไฟล์นะครับคุณจะใช้ GoodNote ก็ได้คุณจะเขียนบนกระดาษแล้วถ่ายรูปส่งมาก็ได้อะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมครับผมตรวจได้ครับขอแค่ว่าถ้าถ่ายรูปมาขอให้มันชัดๆนะครับคนที่ใช้ GoodNote ก็ไม่มีปัญหาอะไรมันน่าจะชัดอยู่แล้วโอเคไหมครับคุณเตรียมตัวไว้นะครับประมาณนี้นะก็2 บทตามนี้ครับ if you have any question just let me know if not then we will move ourselves to the lecture notes นะครับตกลงกันนะครับว่าจะเอาบทละครั้งหรือว่าโอ้ my god คุณจะเอาบทละครั้งหรือว่าครั้งเดียวแล้ว2 บทไปเลยนะครับประมาณนั้นก็เวลาบอกให้ตกลงคือคุณต้องตกลงจริงๆนะครับแล้วคุณแจ้งผมมาว่าผมจะเอายังไงครับผมจะได้เตรียมไฟล์ข้อสอบให้คุณได้ถูกนะครับไม่ใช่คุณเงียบหายไปเลยคราวที่แล้วนะครับโอเคไหมครับฝึกรับผิดชอบนิดนึงนะครับก็ไม่คุยกันหมดก็ฝากตัวแทนแต่ละห้องคุยแล้วตกลงกันแล้วแจ้งผมมา then now we are gonna move to our story which is the magnetic field on Earth right magnetic field on Earth คนที่ออกแล้วนะครับก็ไปที่คนที่ออกแล้วไปที่YouTube ได้เลยนะครับไอ้คนที่เช็คชื่อแล้วขออภัยนะครับ you can move yourself to the YouTube channel without any problem okay okay now we would talk about our story right which is magnetic field lines on Earth which is on page number 47 I think yeah we have finished the discussion about the season on Earth already so we arrive at this page it's two possible mathematic shape it's called ellipsoid or spheroid okay it can be described by this expression okay this is the expression actually in bachelor degree but it's no problem for you okay ผมสอนวิชาแมทของปริญญาตรีนะครับก็จะอันนี้แหละนะครับใช้รูปเนี้ยสูตรเนี้ยนะครับโอเคไหมwe would have a type of surface okay which is called ellipsoid or spheroid okay you can say this is ellipsoid this spheroid it's no problem but the important thing is the relation okay between C and A whether C is less than A or C is greater than A okay yes we arrived last time at the question whether our Earth shape is perfectly spherical or not right and maybe one of you has already replied to me that the Earth is not perfect sphere okay the Earth doesn't have perfect sphere shape and it's true okay and so in more details this is the case when C is less than A and here is the case when C is greater than A so which type of this ellipsoid or spheroid shape do you think that the Earth belongs to คุณคิดว่ารูปทรงของโลกเป็นแบบซ้ายหรือเป็นแบบขวาบอกว่ามันไม่ทรงกลมถูกต้องละแล้วมันเป็นแบบซ้ายหรือแบบขวาที่คุณคิดไว้ตอบมาสักคนหนึ่งครับ
ไม่ต้องอายนะไม่ต้องกลัวผิดไม่ต้องอะไรนะครับหรือว่าถ้าใครอ่านมาก่อนก็จะตอบได้ คิดว่าไงครับเป็นรูปลูกฟุตบอลที่มีคนนั่งกดทับ หรือว่าเป็นรูปลูกรักบี้คุณลองคิดดูครับ What do you think which shape does our earth belong to คิดว่าโลกเรารูปทรงไหน Any idea from you please มีไหมครับคนไหนตอบได้ไหมคุณคิดว่ารูปไหน รูปทรงโลกเราเป็นอยู่ Okay, in order to not waste our time, if when there is no reply from you, I would skip this judgment. Okay, let's move to more detail about those two types or two possibilities of the spheroid. The first case is that when C is less than A, we get this shape. Okay, it's called oblate spheroid. Okay, you can see that the horizontal size is greater than the vertical size. Okay, in the next type of spheroid is this one, this shape. Okay, the length C is greater than A. Okay, the height of that spheroid is greater than the radius one. We get such type, such shape of spheroid, and it looks quite similar to the rugby football, right? It's called prolate spheroid. Okay. Let's move to the next page, which is the solution to the question I have asked you. The Earth is not properly spherical. And how could we say that? Because the scientists have tried to measure the distance in the first way. Okay, they measure the circumference along the North Pole and the South Pole. Okay, this is the geographical poles. Okay, the circumference, if you walk around the Earth from North Pole to the South Pole and return again to the North Pole on Earth, I hope that nobody could do that because we have sea, right? But if you travel ideally along this route, you're gonna have the distance as 40,008 kilometers. Okay, it's somehow here in my scale. And if you walk around the Earth along the equator line, you would get the distance of this is called equatorial circumference. Okay, the previous one is called polar circumference. Okay, if you walk around the equator line, you would take 40,000 kilometers again, but a little bit less than that. It's 75 kilometers. Okay, apart from 40,000 kilometers, you can see that 75 kilometers is greater than 8 kilometers. Okay, you walk from North Pole around the world. Okay, North Pole to South Pole and back to North Pole again. And that's the measurement in terms of circumference. Another way to say that the Earth is not properly spherical is the following. If you measure the Earth directly, okay, inside the Earth, okay, through the ground, this is the diameter, okay, along the North Pole, and from North Pole to the South Pole, you would last 12,714 kilometers. Okay, please remember this number. And if you walk through the Earth, if possible, okay, through the ground on Earth to another side on Earth, you would have to walk like 12,000 again. Okay, 12,000 comparing to this one. This one is 12,000 are 756. Okay, but this one is 714. You can see that 56 is greater than
14 kilometers. So it means that the Earth is not perfectly spherical. Okay, there is an over area here. Okay, which is the amount of the Earth that is bounced out. Okay, it's called geoidal bout. Okay, in any measurement, in any kind of measurement, you can see that the Earth is not properly spherical, but rather it belongs to this shape. Okay, it's called oblate spheroid นะครับมันเหมือนลูกฟุตบอลที่เราไปกดข้างบนไว้แล้วมันก็จะโยกออกด้านข้างนะครับโอเคไหม Okay, what is the reason behind that? Why what is the reason why the Earth doesn't have a proper spherical shape? Any idea about that? ใครตอบได้ไหมครับว่าทำไมโลกมันโยกออกข้างๆครับมันไม่เป็นทรงกลมเป๊ะถ้าเขาว่ารูปวงกลมตรงเส้นปะนี่คือถ้าโลกเรามันเป็นไปตามเส้นปะเป๊ะนะครับมันก็คือโลกเราเป็นเส้นทรงกลมเป็นมีรูปทรงกลมครับ but as they have measured, as the scientists have measured, you can see that there is geoidal bulge. What is the reason behind that? ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ Is there any idea about that? มีใครตอบได้ไหมครับว่าทำไมโลกเรามันไม่ทรงกลมมันถึงโยกออกเป็นรูปคล้ายๆแบบลูกฟุตบอลถูกกดทับข้างบนครับ Do you know any reason behind that? มีไหมครับมีคนไหนให้คำตอบได้บ้างไหมครับ Any idea about that? ถ้าเปิดไมค์ไม่ได้ก็พิมพ์มาก็ได้นะครับโอเคไหมผมรอดูไม่ได้ไหมแชทก็ไม่มีนะครับโอเคไหมไม่มีใครพิมพ์แชทมา605ไม่มีใครตอบเลย604มีตอบอยู่นะครับโอเคไหม The reason is the following. Okay, if the Earth stand still, okay, they don't rotate around itself. Okay, if the Earth has no motion, there's no movement for the Earth to move or rotate around itself, there will be no centrifugal force, right? แรงหนีศูนย์กลางจะไม่มีโอเคครับ but as you know, in nature the Earth turns around itself every day, and according to the one of the physics principle, when any object turns around, there will be the so-called centrifugal force, right? And that force will happen to any mass, okay, at this location on Earth, okay, around the equator line or everywhere in the Earth, okay. Any place that is far away from the rotation axis would have more centrifugal force, right? And as you see on the left side, this is the Earth, okay. The Earth has water on the sea, right, on the ocean. So the water is a kind of fluid, okay. It's not a fixed matter like solid, right? So because we have centrifugal force, the Earth, especially at all around the equator line, would have more centrifugal force, and it will bounce out like this, okay. So that's the reason why our Earth doesn't have perfect sphere shape, okay. But if someday the Earth doesn't rotate itself, there on that day we are gonna have perfect sphere shape on Earth. But I don't know whether it's possible or not. But right now, okay, this is the reason the scientists have discovered. So let's move to our story related to magnetic field lines. Okay, as you know, the Earth spins itself on the rotation around the rotation axis. อินเทอร์เน็ตหลุดเหรอครับหรือว่าไงthen there will be the centrifugal force in this is the force that makes our Earth bounce out especially at the equator line.
The geographic North Pole locates in the middle of the Arctic Ocean. Okay, it's not on the ground. In the geographic South Pole lies on a continental land, okay, which is known as Antarctica. I have no knowledge about that. I have never been in Antarctica before. Okay, and so Earth is like a giant magnet with North and South Pole. That's the basic idea. Scientists believe that the Earth acts as if there is a bar magnet, okay, inside the core of the Earth. And with these few assumptions, there will be something happen in the following. So the scientists has divided the Earth magnetic poles into two types. The first one is magnetic poles. Okay, the second one is geomagnetic poles. Okay, the terms two terms are quite close to each other. โอ้แป๊บนึงครับเช็คครับเหมือน YouTube จะมีปัญหานะมีคนดูอยู่ที่ YouTube ด้วยนะครับไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมันดรอปหรือว่ายังไงนะครับส่วนอินเทอร์เน็ตสายของ TOT นะครับยังไม่มาเช่นเดิมครับผมอาจจะต้องซื้อซิมเพิ่มนะครับเพื่อให้มันแรงกว่านี้นะครับ I'm not sure which way we can solve this. Okay, in order to not waste our time, okay, so that we can finish today as soon as the M604. The first type magnetic pole, okay, has the following detail. The magnetic pole can be also called or is known as dipole, okay. They may use a different word, but it belongs to only magnetic pole classification. In the meaning of magnetic or dipole is the following. It's the point where the compass needles become vertical. Okay, in the dipoles do not need to be antipodal. What does that mean? Antipodal. It means the location of the North Pole and the South Pole in the sense, okay, in the sense of magnetic pole, do not need to be perfectly in the opposite location from the sphere. Okay, it can have some tilted angle between them. Okay, because it depends on the geographical nature, really. So that's the feature of magnetic poles. Let's talk about the second type of magnetic pole classification. It's geomagnetic pole. Okay, this one is even more complicated or difficult to understand. Geomagnetic pole is the following. You cannot find it by using compass easily, but it's made from the mathematic model proposed by physicists. Okay, but this type of magnetic pole classification is well known for them. Okay, some physicists are working also on this research topic. It's the intersection between the Earth's surface and the axis of a bar magnet. Okay, there is no bar magnet inside the Earth core, but we assume that the Earth acts as if there is a bar magnet at the core location on Earth, and we assume that that bar magnet is placed at the center of the Earth. Okay, at the center on the Earth. The geomagnetic poles can be computed from the first three Gauss coefficients in a main field model. Okay, now it's quite far from your level. Okay, it's you would be able to know or get into detail when you arrive at the bachelor degree, and you have to study, I think, physics as the main or major
of your bachelor degree. The world magnetic model is one of the main field model, or another type is international geomagnetic reference field. Okay, that's the most acceptable magnetic model on Earth. คุณครูจอยจบฟิสิกส์จากคณะวิทยาศาสตร์มาเลยใช่ไหมครับขออนุญาตนอกเลือกถามนิดนึงครับเพราะผมไม่ได้เรียนฟิสิกส์มาโดยตรงครับคุณครูจอยจบภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทย์มาเลยใช่ไหมครับเอกฟิสิกส์มาเลยไหมครับคุณจบเป็นศึกษาศาสตร์ค่ะอ๋อแล้วได้ยุ่งกับพวกโมเดลที่เรียกว่าอันนี้ไหมครับที่ World Magnetic Model กับGeomagnetic Reference Field อะไรพวกเนี้ยเคยคุณจำไม่ได้หรอเท่าที่ผมอ่านดูมันคือโมเดลสำหรับพวกชาวฟิสิกส์ที่ใช้ไว้หา Geomagnetic Pole ใช่ไหมครับเพราะผมไม่ได้เรียนฟิสิกส์มานะครับมันน่าจะใช่แต่ว่าคุณจอยไม่ได้ทำไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ยุ่งกับของพวกนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะเป็น point หนึ่งที่คนเรียนฟิสิกส์จะต้องเจอเรื่องพวกนี้นะครับไม่ได้เรียนเดียวเป็นของคณะศึกษาโอเค I think if you go into the faculty of science with the major of physics, okay, you would get a chance to go in through this geomagnetic model. Okay, it's widely accepted, especially for the people who work in physics. But I'm not from the faculty of science and with the major of physics. I'm from engineering. Okay, faculty of engineering. So actually, this model may not be stated in the high school level. I just provide it to you, okay, if you want to get more detail. But actually, in the Society of Physics, there are two types of magnetic pole classification. The first one is magnetic pole. The second one is geomagnetic poles. โอเคนะครับใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ไปเรียนคณะวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์นะครับคุณได้ยุ่งกับของพวกนี้แน่นอนนะครับอันนี้ม.ปลายจริงๆไม่ควรพูดหรอกแต่ผมก็เอามานำเสนอให้คุณนะครับเพื่อได้รับทราบสิ่งที่มากไปกว่าที่ในหนังสือของกระทรวงเขาลงไว้ให้นะครับโอเคไหมถ้าอยากรู้ก็ไปเรียนคณะฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์เลยก็ได้นะครับโอเค so now let's move to the next page which is again a little bit difficult complicated to understand but it's not beyond our ability. Okay, the left side is the North Pole figure, the right side is the South Pole figure. It's different from each other. Okay, the meaning of North Pole in this figure is in the geographic sense. Okay, it's the North Pole according to geography. Okay, it has nothing to do with the it's not a magnetic pole yet. Okay, we are going to talk about that later. And again, on the right side, it's the geographic South Pole. Okay, both are separate from each other. Let's have a look at the left side first in this figure. This figure is the figure when you stay on top of Earth, okay, on the North Pole, on the geographic North Pole, and you look down, okay, onto the Earth. You will get a side view, one part of the top view like this, okay, and here is the North Pole on Earth, okay. This is the North Pole คือขั้วโลกเหนือจริงๆเลยโอเคไหมครับขั้วโลกเหนือครับ and let's classify two things first. As I told you, there are two different classification of magnetic pole. The first one is magnetic pole, or some for to make them different from each other, they would say simply dipole. Okay, it's formerly known magnetic pole, but to not be confused with another type, which is geomagnetic pole, we would say simply dipole. Okay, which is denoted by the red one here, and the blue one is the geomagnetic pole. Okay, which is
another type of magnetic classification. Okay, it's denoted by blue one. Okay, we take a look first on the left side, which is around the Earth North Pole. Okay, in deep pole, the scientists have measured since 1900s. Okay, it's 121 years ago. Okay, they have tracked the location of magnetic North Pole. Okay, or magnetic or North Dipole. Okay, it's denoted by this. One of the important things related to magnetic pole is that those locations are not fixed on Earth. Okay, they change every day, but for simplicity, we cannot measure every day. They give the record. The scientists have provided the record year by year, so we get the result since 1900. And when the time goes by, 1960, okay, the location of our North Dipole it's not North Dipole, it's South Dipole actually. But we are investigating this area on the North Pole. Okay, I will tell you the reason later why we call this one the South Dipole. Okay, this is the South Dipole. It changes year by year, and when they are when it was 20,000 2,000 นี่คุณเกิดแล้วยังครับ 2,000 คุณยังไม่เกิดดิเนาะสมัยนั้นที่ตอนนั้นคอมพิวเตอร์เขากำลังงงๆนะครับว่าระบบธนาคารระบบแบงก์การนับเวลาอาจจะพังล่มสลายได้นะครับคุณจอยน่าจะทันโอเคครับสมัยนั้นผมเกิดนานแล้วโอเคไหมครับเขา1999มา 2,000เขากังวลกันอยู่ว่าระบบธนาคารจะล่มเพราะว่าปีมัน1999แล้วเขาไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นมา 2,000 ได้ถูกต้องหรือเปล่าครับคนแห่ถอนเงินอะไรมาเก็บไว้นะครับกลัวเกิดการจลาจลช่วงนั้นโอเคไหมครับ and the location of the North South Pole has changed year by year. 2010 you can see that the location of South Dipole is not exactly the location of the Earth North Pole here. Okay, it's quite far away from each other. It's around 150 kilometers away from each other, approximately. Okay, when the time goes by, it's close or less than 100 kilometers to the north geographic North Pole on Earth. We are somewhere here around 2021, right? It's somewhere here, okay, and this is the result, the location or the point that the scientists have predicted. Okay, in 2025, okay, we are somewhere here, okay, between 2020 and 2025, okay. And that's the story about the track or the path of magnetic or deep South Pole has moved. Okay, and here the blue one is the location of geomagnetic pole. Okay, geomagnetic South Pole, and as you know, this location is computed from the mathematical model. Okay, it's not the location where you leave the compass. This is the measurement by using the compass. Okay, you go with the compass. Okay, if you can stay with the very, very cold weather on North Pole, okay, and you just move with the compass. When there is no movement of the compass, we would say that location is the deep South Pole or magnetic South Pole. Okay, because we are talking about the location on the North Pole on Earth. Okay. And for the geomagnetic pole, they use the computer simulation, okay, together with the biomagnet model. Okay, there are two models as I mentioned earlier.
Okay, with that computation, you get the point. Okay, which was tracked here as the location. Okay, from 1900 as well to 2025. Okay, or 2025. Okay, you can see that the location change on geomagnetic pole is not so much. Okay, it's not so much as same as the deep pole. Let's move to the right side. This is the figure you get when you stay above the earth. Okay, and you look upward นะครับคุณอยู่ใต้โลกนะครับแล้วคุณก็มองแงนขึ้นมานะครับคุณจะเห็นภาพเนี้ยที่เป็นก้นของโลกนะครับโอเคไหมก็คือขั้วใต้ขั้วโลกใต้ใช่ไหมครับแต่เขาวาดเฉพาะซีกขวานะครับโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นจุดที่แมกเนติกโพลเกิดขึ้นนะครับเขาไม่ดูซีกซ้ายโอเคไหมครับเพราะมันไม่สนใจมันไม่เกิดอะไรขึ้นในขณะที่นอร์ทโพลเขาไม่สนซีกขวานะครับเขาสนเฉพาะซีกซ้ายเพราะว่าสนใจเฉพาะจุดที่แมกเนติกโพลมันเคลื่อนที่นะครับโอเคไหม and okay from 1900s the scientists have found the location. Okay, they go with the compass and then measure when there is no movement of the needle in the compass. We would say that we would agree that location is the magnetic north pole. Okay, and this measurement changes. Okay, until 5. Okay, they predicted like this. And for the blue one, okay, to get a model inside, they have also found the record. Okay, สรุปแล้วก็คือon Earth flux. Okay, which it's okay because it plane it has two factor strength and the magnetic. Okay, I prefer magnetic field direction. มองperpendicular. We are going to go to the parallel one because our arrow is difficult level. Of course, we don't have that could do in the right curvy division planar sci-fi, right? And ทางฟิสิกส์ right? The unit of the variable of the SI go to. So finally, we Newton, okay, flux given to him, okay, because it's empire is not called me. We would simply, I don't know, magnetic field, okay, magnetic field direct lies in. So we have 5 expression of zero is you would get to say this is its density. Tells that the bar actually magnetic is okay, and this one has the case when in the same sample 21 point before that list. We will talk about it's a plane a planar surface is 30 degree, and the second flux through what does this WB 10 and move in YouTube. Okay, we on YouTube. Right now we switch to the the plane, right? Assume that the ruler method magnetic field, we use the curve magnetic field direction. This is arranged like this, and you can see the example of the angle phi is in this scenario. Cannot completely understand. You can't have a look at this one. Okay, it's the B and the plane and the angle with respect to the magnetic field, the figure and deliver the end that the angle phi is the angle normal vector of that plane magnetic field direction. It's not the normal vector. Okay. If you have any vector that is of the plane, and it should have 90 degree in any direction. Okay, this is not vector, this is not normal vector, this is not normal vector, this is also not normal vector, this is not normal vector. The vector that has 90 degree in
all direction to the plane is called normal vector โอเคหรือว่าเวกเตอร์ตั้งฉากครับเขียนมาภาษาไทย in of course in this scenario the plane has a vector a single vector that is 90 degrees in all directions. That's called normal vector, and we are going to measure the angle from this vector to the magnetic field direction. And let's take a look at this one. Okay, this is the 2D version. Okay, that the plane spread into this side. Of course, we have here 30 degree, and here is the normal vector. Okay, the normal vector to the plane. Okay, this is n vector n, and you can see that we now are trying to find the angle between the normal vector and the magnetic field. Of course, this one is 30 degree already, and this one is 90 degree. And of course, the summation of these two angles is 120, right? But according to the straight line angle, the summation of all angles in this way should be 180. So it takes already 120, so the remaining angle here should be 60 degree. Okay, is it understandable to you? Of course, we can deliver the first answer. Phi is 60 degree. So we will เขียนสดดีกว่าครับอธิบายตามเขียนไม่ดีครับจะได้ให้คุณเห็นชัดๆครับ so now we are going to deliver the second answer. Okay, the question is, what is the magnetic field or magnetic flux density in this scenario? Of course, we know from equation 16 that phi b, okay, phi b is b times a n cosine of the angle phi, right? The angle phi is the angle we have just investigated earlier, which is 60 degree. And let's substitute that b has no, we cannot substitute everything into the expression because they would like to know the value of whatever b, right? So we have to move everything to the left hand side except for b, okay, because we want to find b. So b will be phi b as the numerator divided by the remaining terms, which is a, which includes a and cosine of phi, right? Of course, phi b is what they have provided, which is 0.9 milliweber, okay, milliweber. We would say 0.9 milliweber, like this, divided by area. The area they have provided in that example is 3.0 square centimeter. Okay, let's say it's 3 centimeter square, and then cosine, right? Cosine of angle phi. The angle phi is 60 degree. We leave the number 60 inside the cosine argument, and then we go further. In order to deliver the answer, you need to be careful because the unit of b is Tesla, right? But we cannot simply get the result for Tesla because we have to arrange everything into SI unit terms. Okay, milliweber is not the SI unit. Square centimeter square is not also the SI unit. We have to change them into the SI versions. So the SI version of Weber is Weber, right? So we have to move them out of this unit. So it's 0.9 times 10 raised to the power of what? Milli is equivalent to -3, right? So now we have Weber. The time is over now. We finish soon, so we still have 1 minute left. And 3 square centimeter square is equivalent to 3 centimeter is 10 raised to the
2, right? But square we replace the power again by 2, which is -4. Okay, times 10 lessons to -4 and meter square. Okay, and of course cosine 60. Cosine 60 from your trigonometry subject in mathematics, it's equal to cosine pi by 3, right? It's equal to sine of 30 degrees, which is 1/2, right? So we leave the number 1/2 or 0.5 like this, okay, at this location instead of cosine 60, and you put everything into the calculator, you will get the result, which is 6 Tesla right now, okay, everything หมดเวลาแล้วใช่ไหมครับ so we get the final answer as 6 Tesla, and that's it for this example. We will finish the class soon, okay, because time is gonna be over. Okay, we would not have homework right now, and we would have the homework or assignment on Friday, but it's still this expression, okay, something related to magnetic flux, and you need to make an agreement with M604 whether you, as I have asked you at the beginning of this classroom. If you have any problem, just raise your hand and let me know. I will try to deliver the answer to you. If there is no question, then we would see us again on Friday, okay? บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ Get to change the microphone. YouTube. Yes. Yep.